16-даң 20 сентябрьға теере Калуга облазында тиксі Россиядағы чииттернің «Тӱрктернің алтыны» форумы иртче. Анда пӱӱл 20 регион паза тӧрт пасха хазнадағы аалҷылар араласчалар. Хакасиядаң андар 10 кізі парған. Ол санда чииттернің халых пірігістерінің араласчылары, студенттер, ӱгретчілер паза даа пасхазы. Че аның алнында олар форумда арачылир проекттерін сынахтаға сығарғаннар. Мында хакас тілін паза тархын культурабыстың ис-пайын хайраллап халарға ӧӧн кӱстег иділген. Оларның тоғыстарын кӧріп, национальнай паза территориальнай политика, ӱгредіг паза наука министерствозындағылар, ХакНИИЯЛИ-ның учёныйлары паалааннар. Чииттернің проекттері аразында хакастарның хызыл диалектін хайраллап халарға, пос тілінең мультфильмнер сығарарға паза даа пасха чапсых тоғыстар полғаннар. Минің проектім тіл хоостыра пазылча. Аның ады пилтір чооғының сағай диалегінің чарыдарға социолингвистический аспектің хоостыра. Ол проект, мин сағынчам, сағай диалектің, пилтір чооғының носительлерін хайдағ анкетирование апарып, кӧріп аларға, хайдағ ситуация пістің туста же. Результат пістің полар, пу проекттің, сағынчам, сығарыбызарға аудиокнига. Аймах проекттерні федеральнай синде сығарар улусха чӧптер пирілгеннер. Хай пірсіне читіре тоғыныбызарға кирек полған. Калуга облазында олар пу тоғыстарын пӧзік пілістіг жюри алнында арачылирлар паза Хакасияның адын турыстығ кӧзідібізерге кӱстенерлер. Пірезі пеер ікі дее проект ағылған, че оларның пірсін апарарға чарадылған. Хормачы проект, пістің идея дальше, ол хормачы, алай орыс тілінең «Говорить по-хакасски модно». Ол КВН хоостыра парча, КВН оңдайынаң, че прай хакас тілінең. Хакас тілінең прай кем хынча араласча, пістің ол ирткен чыл піс аны иртіргебіс. Пістің пис команда чыыл парған, піс аны сағынчабыс предоставить идібізерге аны фестиваль оңдайынаң. Ну, сали улуғ идібізерге, чтоб хонҷых регионнар тоже аралазарға кил турғаннар. «Тӱрктернің алтыны» форумда чиңіс тутхан проекттер Национальностьтар киреенҷе федеральнай агентствоның хабазиинаң чуртасха кирілерлер. Хакасиядағы ӱлгӱлер оол-хыстарға ідӧк пу киректе ахчанаң хабас пирерге тимделер. Оларның ӧткін тудынызынаң паза чахсы киректерінең республикабыстың таңдағы кӱні палғалыстығ. Разработка программы.